Le tuta ṭum chu video ei thaw ngai naw deu hang buotsai ei tum a. Tulaia WhatsApp status-a viral pakhat le chun WhatsApp group-a viral thilhai ei hung suklang ding a nih. A hmasa takin hi ka channel hi i voi khat enna a ni chun subscribe, like, share, comment kha mi lo thaw pek hram hram dingin ka ngen che a nih. Le tulaia status viral pakhat ka hang hmu em em, ka nui khawm an za, mipui a lo thlirtuhai khawmin nui an za a ring a um a. Hming, status siemtu, a ziektu hi chu a hming chu suklang naw am a ni a. A ṭhen khawm chun in lo hmu ta ka ring a. Amiruokchu hi hi YouTube-a ka hung sie tumna san tak chu ka lawm riau a ti ngei ti, a beidawng nasa em leiin hang tiem ṭan nghal ei tih. Pathien kuoma a beidawngna an hlunna ni awm tak a nih. Lalpa a ti ni chu. Lal Solomon sum i pek ṭeu a, nuhmei 1000 le kei hlak cheng 10 khawm a thlawnin mi pe nuom lo che a ti ni chu. Nuizat a um khawp el a hi. Nuhmei pakhat khawm inṭai thlu thei bawk lo. Samson khawm hratna i pek a, kei hlak tui bucket 2 khawm ringru par elin ka khai a, a ti ni chu. Chun Sadrak, Mesak, Abednego hai khawm thlaihna ringawt an fak khawmin hmelṭha tak takin i siem, ka hriet vawng a nih, a hang ti kher a ni chu, ka hriet vawng a nih, a hang ti kher hi lawm a um ka ti a. A beidawng lungngaina, beidawng ṭawng tawp khawp chu a ni ta awm a nih. Kei fak ṭha khela face wash-in nitin ka hmai ka phi a, cream man to tak tak ka nal khawmin ka ṭha thei chuong naw. Chun facial khawm ka thaw hlak. David khawm a saihliin Goliatha milien a per hluk a, ka hriet vawng a nih. Ka hriet vawng a nih, hang ti kher hlak hi. A ruka Pathien hin mi hriet lo dinga a lo thaw a hang suk ang a. Hi lawm a um ka ti a, nuizat a um ka ti bawk a nih, ka nui an za a nih. Kei ka saihli hlak hin vacher dek te el khawm inper thla thei lo. Joseph khawm mang hrilfiena talent ṭha tak i pek ka hriet vawng a nih, hang ti nawk kher a nih. A hang thik amani ti ding, thikna ṭawngbau suok ang deu a ni ta awm a nih. Kei hlak kum hieng zat ka ni ta a chu ka talent khawm hriet mumal thei la ni lo, ka hriet vawng a nih. I phakar taluo nang chu, a hang ti kher a nih. I phakar taluo nang chu, hang ti hi. Ngaituo um khawp el a hi hi, thu tak taka pawm tlak a ni naw ti chu ei hang hriet thei sa bawk a nih. Chun Michael Huolngo, VL Chenga hi a fans ka ni naw a, VL Chenga hi ka fans a ni lem a nih a tina. Lo hang thlir hau nawk ei ti le. Kei chu VL Chenga a fans ka ni naw. Michael Huolngo Official ka ni a, kei chu VL Chenga kha ka fans a ni lem a nih ti ka hung hriettir che a nih hi group-a hin. Ka voice ka hung thawn che u a nih. VL Chenga le khawm Churachandpur kan hmu a, thlalak khawm kan inlak a, Instagram-a hai khawm ka hung post a ni kha. Kan inlar hle, Manipur a hung a, mi zawng dawk tawp. Ana chu ama kha ka fans pa a ni a, ama fans ka ni nawk ei. Chu chu, ana chu an lar ti khawm ka hriet, ka lawmpui a, joker hle, VL Chenga kha. Lo thi met naw rawh, kei chu VL Chenga group-a in mi hung add a. VL Chenga a fans chu ka ni naw aw. Michael Huolngo Official YouTube-a inlar deu pa ka nih. VL Chenga kha ka fans a ni lem a nih ti kha lo hre ro. Ama kha an lar a, an nui pha pha le lawm um a, joker a, an nui vawng pha, an nui pha pha, a ha indawk rakin, var rakin an nui hlak a ni kha. Ti kha lo hre ro, a umzie, a mi ni hung hre pei in tih, a joker hle. Kei mi thik ka hriet che, NC Hills-a i nih. Ṭawng nuom deu YouTube channel-a inlar deu, subscriber hau deu pa kha i nih. Zak si lo deu pa, tim thaw tim hrat deu pa. YouTube-a, Instagram-a i mi like pui pa, i mi like pui pa, pasal i nih. Tulai chun ka hriet taluo che a na, ka hriet naw te lem ka thaw hlak ni. Kan lar ta lei ni. Kimi kha ka visit call a le vi Kimi lo ni ta reng reng loin. A pasalin a lo lak lem a. Tulai chun Kima lo ni lem dai, pasal lo ni ta kek danglam ta oi. Nunghak JD ma ka friend nu, iem an ta i lo lawm, i lo hlimpui bek bek, iem an ta i lawmpuina, i hlimpuina inthum a na, i lawmna taka hung hril la, i voice hung thawn la, hung ngai ti ro hin. VL Chenga group-a hung ngai ti ro, ka nghak che. Nang khawm i group-a i hung lut nawna hi kum tam tak i rawl ka hriet nawna hi a sawt ta. Hung lut zo zo ta ro, ngai um. Ei, a ni chun lawm um leng a ti ti. Kong, ti kong hriet cheu a nih. Ka lawm e, bye. Kei Michael Huolngo Official ka na. VL Chenga group-a thanghai kan mi parietin in hmu ta, parietin a hmutuhai kan lungsit tak hmangai takin. VL Chenga hi December ni 8 a ler taluo, a joker bawk. Nunghak ta bawk a nu num ta lak pui hung post a. Tulek chun Michael Huolngo Official ka. Lo subscribe pek in, lo like in, mi lo comment pek in la lawm um lem a ti. Te hriet tir che a ni kha. VL Chenga khan a ruol nu kha. Michael Huolngo Official ti khan. Lo subscribe tir sien la, lungsit takin lo like tir sien, lo comment tir sien, ṭangkai lem a ti. Group-a hai hril an chu. Lawm um leng a ti, lo hriet lo zawm ei tiu. Lawmna'n fimthu pan kong thaw ding a nih. Lo ngai ro VL Chenga group-a thanghai kan. Ka lawm, ka lawm hle, nung subscribe, nung like, nung comment, ka lawm hle. A lawmna'n joker zo va ten ram ri pan hi ti dang dang ti ni kong thaw ding a nih. Lo ngai ro le. Kong ko pa tu, lo le na tu, ta thu a no, a dam vong vong. Tong zong bi lok, ba ber ba bi lok, tong zong bi lok, ba ber ba bi lok, tong zong bi lok, ba ber ba bi lok. Kuak, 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 an tel ram a nih. Lo subscribe na sawt ta ma. Dang khawm lo thaw sa pei ro ma, an hoi tal. Thaw dai. Yes, kher. Kei maw, Michael Huolngo Official a na maw, ka YouTube channel hming kha maw. Michael Huolngo Official, Michael Huolngo Official tin YouTube-a lut la hming search na khan maw. Subscribe ta. A zo ta. Lo subscribe, i lo subscribe ta chun lawm um leng a ti. Yes, kher. VL Chenga. An zat zat nei ta ti ro. Chenga kha maw, ka fans pa a na maw. A nuhmei nei, a nuhmei nei naw, iengkhawm kan buoipui naw, iengkhawm kan rel naw, iengkhawm kan hril naw. Ti kha lo buoi ta naw ro. Lawm um leng a ti, nangni le buoi ding ei ni naw reng reng. Ti kha lo hril ro. NC Hills khawm kan larna ni kha. Aizawl khawm ni raw se kan larna ni. Buoina ding ka nei, buoina ding a um naw. Yes, kher. Yes, kher a lei an naw. V Mar Salate lei vong a nih. I mi ram din hung hril, a hril lo lo. Lo ṭawng rawn ta naw raw se aw, kha pa kha. A na group-a i hung post a pa inchakam taluo. Hung post naw min ka ngaizawng nun hriet vong ding ta inchakam. Hung thaw ta naw bai. Nuthlawi ka leng ngai naw bai, kei tlangval zawng lai virgins ka nih. Nunghak chau ka ti, nunghak chau ka leng hlak Gloria nawk. Nancy ni ka ngaizawng nu. Ake, dam ka ma li bek an hoi ti taluo. Ama khawm ram dang a mi ma san vang vang an ta. Pathien ni a mi ma san ta ding ka khuo sawt le ding a nih. Kan hung live na ding chun Instagram-a kan hung live a chu la nawm. In mi lo en pei ding a. Ti kan hriet tir che, Etkel. Kel, tun ka la live man naw deu, nakie le hung live kan ti aw. Mi lo siem. Etkel, Instagram-a maw. Michael, Simin ngaizawng dang ka nei naw a ti, keini pahni chau a nih, kan thlalak khawm kan hung post ta kha, lo en ro, kan inhme am. BD Hmar, aw ve kan inhme. Kan inhme chu ka lawm khawp el, BD Hmar, ka lawm taluo kan inhme maw. Kan inhme tak tak a nih, lawm um khawp el. Innei tak tak inlang a pawi ding am. Kan innei inlang khawm kan inhme ding am, ka hung hriet tir cheu. Hriet thiem naw, i mi hung hril fie pek thei ding Hmar ṭawngin. Ka buoi vong. Nei nuom ta khawp el. Esker, Simi le lo nei ta in. VL Chenga group-a tanga in mi sit zak ngei. Simi le kan talak in dinga in hung post. Tu am a la hung post tu. In rang dan hung sit tawp hmak ro i ti le. Ka ngaizawng nu le kan talak hung sit, hung post ta naw ro, lungsit takin a thei hram ding. Lo zawng ngal ro, in dinga in hung post a ti ni kha ama khawmin. Hril ro ti ni kha, hung post ta naw ro. Tu am a la post tu VL Chenga group-a ṭhanghai tu am a la post tu hung thaw ta naw ro. Hieng hi innelna ding, insaisakna ding naw mi ka talak nuom nuom post ding naw. Nuom el midang talak post ro. Simi khawmin, in dinga ka talak in hung post ta naw ro ti ni kha. Mi sit zak ta ro ti ni kha.